Malam itu panggung besar menyala dengan gemerlap lampu yang memantul pada wajah ribuan penonton. Suasana begitu meriah, namun di balik tepuk tangan dan sorak-sorai, hati seorang gadis bernama Mila DA7 justru penuh dengan gelombang perasaan yang sulit ia bendung. Sejak awal kompetisi, Mila selalu diam-diam menjadi penyemangat utama bagi Valen DA7. Ia mengikuti setiap langkah, setiap suara, setiap ekspresi Valen di atas panggung dengan tatapan yang tak pernah lepas. Mungkin orang lain hanya melihat mereka sebagai dua kontestan, dua teman seperjuangan, tapi bagi Mila, Valen jauh lebih dari itu. Malam penentuan juara pun tiba. Mila berdiri di belakang panggung, menggenggam kedua tangannya kuat-kuat. Jantungnya berdegup cepat, bukan karena menunggu hasil, tapi karena ia tahu betapa keras Valen berjuang. Ketika nama juara diumumkan, dunia seolah berhenti sesaat. Juara kedua diraih oleh Valen. Seketika gemuruh sorak terdengar, namun di mata Mila, suara itu justru terdengar seperti gema jauh yang memukul rongga dadanya. Valen tersenyum di atas panggung, senyum kuat seorang pria yang mencoba tegar meski ia tahu dirinya mengincar posisi teratas. Ia menunduk hormat, memeluk rekan-rekannya satu persatu. Tetapi ketika matanya tanpa sengaja menangkap tatapan Mila di tepi panggung, ketegaran itu sedikit retak. Mila menutup mulutnya dengan tangan agar tangisnya tidak terdengar. Air matanya jatuh deras, bukan karena kecewa Valen tidak menjadi juara pertama, tapi karena ia tahu betapa keras perjuangan Valen selama ini. Ia tahu bagaimana Valen mengorbankan tidur, waktu istirahat, bahkan menahan sakit tenggorokan hanya untuk tampil sempurna. Setelah acara usai dan panggung mulai sepi, Mila berjalan menuju Valen. Langkahnya pelan, bahunya sedikit bergetar. Valen sedang duduk sendiri di sudut ruangan belakang panggung, menunduk sambil memainkan jari-jarinya, kebiasaan ketika ia menyembunyikan rasa sedih. Mila mendekat perlahan. "Len," suaranya bergetar. Valen mendongak, mencoba tersenyum. "Ko, kamu jangan sedih ya. Kamu hebat, kamu luar biasa." Tetapi begitu melihat mata Valen yang berkaca-kaca, Mila tidak bisa menahan diri lagi. Ia langsung memeluk Valen erat, seolah takut pria itu hancur jika ia melepaskannya. Tangis Mila pecah, tangis tulus seorang gadis yang mencintai tanpa syarat. "Aku bangga banget sama kamu, sumpah, aku bangga." "Mila," Valen menutup matanya, menahan getar suara. "Aku pengen lebih, Mil. Tapi, mungkin belum rezeki." Mila menggeleng, menyeka pipinya yang basah. "Juara bukan angka, Valen. Juara itu kamu, di mata aku, kamu nomor satu." Kata-kata itu membuat Valen terdiam. Ia menunduk, menghela napas panjang, lalu tersenyum kecil, senyum yang kini terlihat lebih tulus. Mila memegang kedua tangan Valen, menggenggam erat seolah mengirim kekuatan yang ia punya. Di ruangan itu, hanya ada mereka berdua, dua insan yang tak perlu berkata banyak untuk memahami rasa sakit dan bangga yang bercampur menjadi satu. Malam itu, selepas keramaian mereda, Mila duduk bersama Valen di kursi luar gedung. Angin malam menyentuh lembut wajah mereka. Mila menyandarkan kepala di bahu Valen tanpa mengatakan sepatah kata pun. Kadang diam adalah bentuk cinta yang paling dalam. Valen menoleh pelan, menatap rambut Mila yang tertiup angin. "Makasih, Mila, karena kamu percaya sama aku." Mila tersenyum kecil, meski matanya masih basah. "Aku akan selalu percaya. Aku akan terus ada di samping kamu, juara berapapun kamu, Valen tetap Valen yang aku suka." Ucapan itu membuat dada Valen hangat, seperti ada matahari kecil yang menyala di dalamnya. Ia menutup mata, meresapi momen itu. Mungkin ia tidak membawa gelar juara satu malam ini, tetapi ia mendapatkan sesuatu yang lebih berharga, cinta dan dukungan dari seseorang yang tulus. Dan bagi Mila, yang terpenting bukan panggung besar, bukan tepuk tangan penonton. Yang penting adalah melihat Valen tetap tersenyum, tetap berjuang, tetap menjadi lelaki yang selalu ia kagumi. Malam final itu menjadi malam paling haru dalam hidup mereka, di mana kesedihan melebur menjadi kekuatan,
dan cinta tumbuh diam-diam seperti bunga yang mekar perlahan dalam sunyi yang penuh rasa. Setelah malam final itu, gedung sudah mulai kosong. Lampu-lampu besar satu persatu dimatikan, meninggalkan sisa cahaya kuning redup yang jatuh di lantai. Para peserta lain berkumpul untuk foto dan ucapan selamat, namun Mila memilih tetap duduk di samping Valen, seperti tak ingin kehilangan satu detik pun bersamanya. Valen menatap ke arah panggung yang kini sunyi, tempat ia tadi berdiri penuh sorot mata. Ada rasa pahit yang masih tertinggal, penyesalan kecil yang mengganjal, tapi kehadiran Mila di sampingnya perlahan menghangatkannya. Lebih besar dari, "Mil, kamu nggak pulang dulu?" "Aku mau nemenin kamu dulu," jawab Mila lembut. "Takut kamu sedih sendirian." Valen tersenyum, namun senyumnya kali ini lebih dalam, seperti ada rasa terima kasih yang tak terucap. Mila lalu mengeluarkan sesuatu dari tasnya. Sebuah kotak kecil berisi syal rajut warna biru tua. Tidak sempurna, benangnya sedikit tidak rata. Tapi justru itu yang membuatnya istimewa. "Lebih besar dari ini buat kamu," katanya pelan, pipinya memerah. "Aku buat ini beberapa minggu terakhir. Aku pikir, kalau kamu sedih, pakai ini biar hangat. Biar inget kalau ada yang selalu dukung kamu." Valen memegang syal itu dengan hati-hati, seolah benda itu sangat berharga. Ia menatap Mila lama, begitu lama sampai Mila merasa jantungnya berdebar tak karuan. "Lebih besar dari, Mila, kenapa kamu sepeduli ini sama aku?" Mila terdiam. Sejujurnya, banyak kata yang ingin ia ucapkan, tapi semuanya menumpuk di dada. Akhirnya, dengan suara lirih ia berkata, "Lebih besar dari, karena bagi aku, kamu bukan cuma teman panggung. Kamu seseorang yang aku takut kehilangan." Kalimat itu menghantam Valen lebih keras dari pengumuman juara malam tadi. Hening menyelimuti mereka. Udara membawa suara angin, daun kering jatuh pelan. Valen lalu berdiri, menatap Mila lebih dekat. Mata mereka bertemu, tajam, tulus, dan tidak ada yang berusaha berpaling. "Lebih besar dari, aku nggak mau kamu pergi dari aku, Mil, aku butuh kamu." Mila menunduk, menyembunyikan wajah yang memanas, namun Valen meraih tangannya. Jemari mereka saling mengunci, seperti puzzle yang akhirnya menemukan pasangannya. Di kejauhan terdengar panggilan panitia, meminta peserta kembali ke dalam untuk sesi penutup. Tapi detik itu, dunia milik mereka berdua saja. Malam itu terus berlanjut. Setelah acara selesai, para peserta dijemput kendaraan masing-masing. Namun Mila menunggu Valen hingga semua orang hampir pulang. Saat mereka berjalan keluar bareng, Valen terlihat kelelahan. Mila refleks memijit pelan bahunya. "Lebih besar dari, capek iya." "Iya, tapi seneng kamu ada."